Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Jisuna rasong. Ripengrang, bang·a neng·nikanirangko man·a. Indiba, ia neng·nikaniko man·ao, an·ching maming dakeba gisik nomjana ripengrang, gisik nomjana. An·ching Bible-o bang·a example-rangko nikna man·a mo. Joseph-ko nibo, gitcham chasongni Joseph mo, Joseph-ko nibo, a·bachenggipa kitap odhai 37-oni poraiangbo, an·ching nikna man·gen Joseph-ni duk chakaniko. Maikode chakja bia mo. Daudko nibo, baditan neng·nikaniko man·a bia. Bini neng·nikaniko nibo. Daniel-ko nibo, Daniel duk chakjama, Daniel duk chaka mo. Andake example bang·pret, bang·a neng·nikanirangko man·giparang donga. Job-ko nibo, inde kakketgipa mande. Indakpile Isolo bebe ra·gipa mande, Isolna dangdike on·gipa mande, pangnan Isolo bi·ranggipa mande. Ukon porikha ra·na man·a. Na·a angkode angkode maina ra·jawa. Unasa Gitelara aganenga, Johnni sea nama gita, odhai 16 pod 33-o mo. Gitela aganenga adi ia kattako bilonsuk ong·e nika ripengrang mo. John aganenga, Johnni kitapo, Johnni sea nama gitao, John odhai 16 pod 33-o aganenga. Bebe ra·giparangna neng·nikanirang bang·a. Indiba da jajrenga, anga a·gilsakko chemanaha ine agana. Uni gimin ripengrang, an·chingde Jisuni ia chu·sokatgimin kamosa pangchake dongna nanga. Jisuni agangipa kattade basakobako fail ong·ama? Ong·jaba. Gitrango aganenga, anga bura ong·aha, anga bude papila angni kni bokaha. Indiba, da·alona kingking anga bebe ra·giparangko, Jehovani watgalako anga nikkuja, aro uamangni dedrangni gilamako anga nikkuja ine agane. Uni gimin ripengrang, an·chingara maming dakeba bilgri ong·jana, bebe ra·ani bilake dongna. Isaiah odhai 41 pod 10-o aganenga, Isaiah katchinikgipachi aganenga, kennabe, anga donga na·simang baksa, maina kenna? Gitel ang baksa dongode, anga sana kengen? Anga siani salikimni a·kong re·oba, angna maming kenani dongjawa, maina na·a ang baksa donga ine agana. Mo? Nang·ni manggot aro nang·ni gol·dikan angko ka·dimeata ine aganenga mo. Inde Jehova an·ching baksa dongode, Gitel an·ching baksa dongode, an·chingara sana kengen, maina kengen, an·chingara cheman·giminsaba? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Timothy agangipa katta, gnigipa Timothy odhai 1 pod 7 aganenga, anga na·simangko ka·pong ong·na atchiatjaba, angade na·simangko bilakatnasa atchiataba, bilakesa dongbo, ka·donge dongbo. Mo, Jakob odhai 4, bilake warachakbo bobilko, aro ua nang·oni kattanggen ine agane. Mo, uni gimin ripengrang an·chingara maming dake bilgri ong·jana, neng·nikanirang donggen. Bang·a neng·nikanirangko man·gen, an·ching bebe ra·giparangna. It is not a bed of roses ine agana English-o mo. Neng·nikani man·ja ong·ja, na·a bebe ra·jok nimin neng·nikaniko man·ja ong·ja. Jobko nibo bilongen neng·nikaniko man·a. Indiba Jobni janggi tanganiko nibo ripengrang, bon·chotaode maidaka, ua double benefit-ko man·a. Ua dunagni patianiko man·aha mo, dunagni patianiko man·a. Bini gimagimin pilakkon bia man·pilaha. Indide an·chingni janggi tanganioba, an·chingni bebe ra·aniko an·ching olgrikatjaode, kamkam bebe ra·e Gitelni chu·sokatgimin kamo an·ching pangchake dongode, sana an·ching kengen? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Uni gimin, ia bobilnon sabisi sakonchi neng·nikani, nang·ni depante, nang·ni demechik, noktangni neng·nikani, nang·ni depante kam man·jaengama, service kam poraie skie dongeba kam man·jaengama, ma nang·ni demechik segipa man·jaengama, ma okgnangeming nang·ni noktango neng·nikanirangko ra·bama nang·ni demechik, ba nang·ni noktango nang·ni segipa aro jikgipani gisepo maiba nangrimgijani dongama, neng·nikani dongama, pilakkon pakwatbo Gitelna. Bal jraigiparang na·simang angona re·babo inesa aganengaba. Bal jreaniko Gitelona ra·angbo inesa aganenga. Mati odhai 11 pod 28, 29, 30 poraie nibo mo, aganenga bal jraigiparang na·simang angona re·babo. Na·simangni bal jreaniko angni pakripeo gatbo. Angni pakripeona chenga. Anga na·simangna neng·takaniko on·gen inesa aganengaba. An·chingan Gitelona i·bajaode, Gitelo bi·jaode, Gitelara maidake on·gen? An·chingni neng·nikaniko uijama Gitel? Uia. Indiba nang·ni approach ka·aniko, nang·ni uona re·baaniko, an·tangko pakwataniko uade nangnikengaba. Mo, Jakob odhai 4 pod 2 aganenga, nongan bi·jonga, na·simangan bi·jaenga, uni gimin man·jaenga ine agana. Indiba be·giparangba mitamde be·a, indiba kraegija be·ani pod 3-o agantaia. Uni gimin man·jaenga ine agana. Matini sea nama gita odhai 7 pod 7-oni adita podona poraide nikna man·genchim, be·bo unon man·gen, doktikbo unon do·gakugen, be·gipa sakantian man·a, doktikgipa sakantina do·gakusoa ine agana. Na·a a·gilsakni pagipa ong·e, ma·gipa ong·e, an·ching sakantian a·gilsakni ama apa ong·e, ma·gipa ong·e, depante, demechikni be·aniko an·ching on·jama? Sawa nang·ni depante nang·oniko cha·aniko be·ode, pitako be·ode, na·a ro·ongko on·ama ine example on·engaba. An·ching a·gilsakni ma apa ong·e, detangtangna, dedrangna namnamako on·na uiode, salgio donggipa Apara badita namako on·genchim chanchiate nibo ching ripengrang, ong·oma ong·ja, ong·chongmota. Uni gimin hai, an·ching ka·tong be·jana. Sabisi sakonchiko man·engnaba donga, cancer ong·engnaba donga, AIDS man·engnaba donga, nang·ni obosta namjaengnaba donga. Mo Lazarusko niba parirara anggalrara. Mai obosta ong·a. Indiba bia salgini songnokko man·aha. Indake neng·nikaniko na·aba man·engama? Da ka·tong be·abo. Da ka·tong be·a, da ka·tong be·a. Ka·tong be·nabe. Kimkim bebera·e Isolni chu·sokatgimin kam ku·sal rimkape dongbo. Johnni sea nama gita odhai 19 pod 30-o aganenga. Uni chu·sokatgimin kam ku·sal an·chingna rimkape dongna. Unosa an·chingara Gitelni suakpile patianiko man·gen. Johnni sea nama gita odhai 10 pod 10-o agangenimo. John chapter 10 verse 10 aganenga. Cha·ugipa cha·una re·baaha, dokprete ra·na re·baaha, indiba angade re·baa, na·simangna janggiko on·na, janggiko on·na, suakgipa janggikosa on·na re·baa ine aganamo. Uni gimin hai ripengrang, ia neng·nikaniko man·on an·ching ka·tong be·jana, ia neng·nikanirangko Gitelra angko chagrongna on·enga maina, angko ra·dona amenga Job gita dake. Jobba neng·nikaniko jensalo man·aha, ua ka·tong be·jaha. Indiba Gitel kimkim bebera·e pangchake ku·sal rimkape donga. Uni bebera·aniko bilakate donaha. Aro bon·chotaode donagni una patia gita an·chingnaba patichongmotgen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ia bebera·aniko hai kimkim mangkim rime donge, Gitelko chibatgipa gadang done, an·chingba janggi tangna. Unasa aganenga, Gitelko am·chengbo, uni rongtalaniko am·chengbo, uni songnokko am·chengbo, nang·na maiko nanga Gitel pilakkon on·gen ine agane. Uni gimin hai, ripengrang, ia chanchi bewalaniko chanchiate, an·chingba bilgri ong·jana, ka·donge Isolo dongna. Mo? Ia chanchianiko name nikama nika? Comment ka·atbone ripengrang ne. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu rasong.